Sai pē ke fai mo moafe ke ʻatā lele mai kakai. Toki ō mai ia. Naʻa mau ʻi ngaahi poulu pea mau haʻu foki ke fai lotu. ʻOsi pē fai lotu pea mau haʻu mautolu ki ʻapi. Ke tongi pea mau toki. ʻAlu ko ki hema. ʻAlu ko mata. ʻOku mate ia. ʻIkai, sai pē. Mālō muʻa. Langi. Lata ʻosi tuʻu ʻeku laʻā. Mahina, Auntie. Nana, there, she'll be over here. Hold on, hold on. Hold on, hold on. Come on here, mother. Come, come, come. Come here, son. Come, come. Ko ʻena foʻi kamokamo. Muli mo nau. ʻIlo meʻa tā te pālangi. ʻIo. You have to put the leather underneath the desk. So if I put it under, they can't see the, they can't see it. Yeah, fill it. Because they can't see it. Mālō. Johnny. Fale, māmālie pē. Māmālie pē. Māmālie. Aʻu. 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 Stupid one. ʻAlu, ʻalu, ʻio. Sai. ʻIo, sai. Yeah, we just need to go forward to just a little bit. Yeah, yeah, that's fine. We can adjust further with the Yeah, well, it's like the arm and like in the top of that one. I could take off and make one of the flowers. Tau ha mai ta e sa vito. Take it out. No, Puli. Put it down, Mum. Say hi, baby. Say hi, little baby. Taimi ni ko e leta ko ē. Ala ki he leta. Mou fanongo, ko e ala ki he leta. Nau ko, ki taha mai ke mahino ke homo mo. Hiki, hiki po unu mai ki. ʻIo. Mou sio, fanongo, fanongo pē. Taha, ua, ʻi ʻolunga. Hiki, hiki. Toho e papa. Toho e papa ko ena. Yeah, that's how people. That's how people that one is like. Slowly, babe. Māmālie pē, māmālie. ʻAlu hifo. ʻAlu hifo. Māmālie. ʻAlu hifo. ʻAlu hifo muʻa. ʻAlu hifo muʻa. ʻAlu hifo muʻa. ʻAlu hifo muʻa. ʻAlu hifo. ʻAlu hifo muʻa. ʻAlu hifo. ʻAlu hifo. ʻAi ke ola. Come on back. Back. ʻIo, mālō ʻaupito. ʻE tuha ke mātuʻa. ʻE fakaʻosi ʻetau ngāue. Ko e himi, pea ko e lau atu pē ʻetau ngāue, pea mo e kelekele, pea ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he lotu pea kelesi ē, ʻa ʻetau himi. 359 himi ko e mita ngofua. 359 himi ko e mita ngofua. ʻIo. Ke ʻoua naʻa mamahi hotau fāmili. ʻO nau ʻalu ʻi he ui ʻa honau ʻEiki. 359 himi ko e mita ngofua ke tau hiva. ʻIo. Ke ʻoua naʻa mamahi hotau fāmili. ʻIo. ʻO nau ʻalu ʻi he ui ʻa honau ʻEiki. Ke ʻoua naʻa mamahi hotau fāmili. Kuo nau ʻalu ʻi he ui ʻa honau ʻEiki. Ka tau tama, ka tau tama vai ʻi he nofo ni. Toto ko ē he nofo taimi. Fakataha pē ki he langi. ʻE ʻoua ʻe lilika pea mou ilifia. ʻIo. Ke kau ʻa e ʻOtua, ko hotau kāinga. ʻE ʻoua ʻe lilika pea mou ilifia. He fekau ʻa e ʻOtua, ko hotau kāinga. Ka tau tama, ka tau tama vai ʻi he nofo ni. Toto ko ē he nofo taimi. Fakataha pē ki he langi. ʻE naʻa ke tāpuakiʻi ʻa e tanuʻanga ni. Ko e kakai ʻoku tui ke nau mālōlō ai. ʻE naʻa ke tāpuakiʻi ʻa e tanuʻanga ni. Ko e kakai ʻoku tui ke nau mālōlō ai. Ka tau tama vai ʻi he nofo ni. Toto ko ē he nofo taimi. Fakataha pē ki he langi. ʻE naʻe mālōlō ʻi ai hotau ʻulu foki. ʻE mālōlō ʻi ai ʻa e ngaahi kupu ni. ʻE naʻe mālōlō ʻi ai hotau ʻulu foki. Pea ʻe mālōlō ʻi ai e ngaahi kupu ni. Ka tau tama, ka tau tama vai ʻi he nofo ni. Toto ko ē he nofo taimi. Fakataha pē ki he langi. Ka tau tama, ka tau tama vai ʻi he nofo ni. Toto ko ē he nofo taimi. Fakataha pē ki he langi. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻa e ʻEiki heʻene ʻAlo ʻofa lahi ke ʻave laumālie ʻo hotau tokotaha ni. Ko ia, mau tuku atu hono sino ki he kelekele, ko e kelekele ki he kelekele, mo e efu ki he efu ʻi he ʻamanaki lelei. ʻIlonga kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki te nau toetuʻu ki he moʻui taʻengata. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, fuonounou ʻene moʻui, fonu he mamahi, tupu hake ia, tuʻusi hifo hangē ko e fisi ʻi he ʻakau, puna ia ʻo hangē ko e ʻata ʻoku ʻikai tuʻumaʻu. He kuo tukupau hono ngaahi ʻaho, ko e lau hono ngaahi māhina ʻiate koe, tuʻutuʻuni hono fakangatangata, ʻikai te ne toloi. Kapau ʻe mate ʻa e tangata ʻe toe moʻui ia? Ko e ngaahi ʻaho kotoa pē kuo kotofo kiate au te u tatali kae ʻoua ke hoko hoku liliu. Kapau te u tatali ko hoku fale ʻa e faʻitoka-pē, ngaohi hoku mohenga he fakapoʻuli, kuo u pehē ki he popo, ko ʻeku tamai koe, pea ki he kelemutu, ko ʻeku faʻē mo hoku tuofefine. ʻAlu hifo ia ki he ngaahi tāpuni ʻo e luo, ka tau ka mālōlō fakataha ʻi he efu. Ne u ongoʻi e leʻo mei hēvani naʻe pehē mai kiate au, Tohi, ngata heni, monūʻia ʻa e pekia ʻa ia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Lea pehē ʻe he Laumālie, he ʻoku nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue, muimui kiate kinautolu ʻenau ngaahi ngāue. Ko e lotu ē. ʻE ʻOtua māʻoniʻoni lahi, ko ʻemau Tamai Māfimafi, ʻoku ke ʻafio he ngaahi langi, he mamata ʻo e fakafotua. ʻOku ke ʻafio ʻi ho kakai ʻa ia kuo nau fakataha ni, hoʻo pule angatonu kuo fai ke mālōlō e tokotaha ni. ʻOku mau kole ʻaloʻofa mai, fakaʻaonga ki he kāinga ni ke teu pea tokonaki fakaangu ki haʻo ui ʻe fai. Pea mau fou ʻa e hala ni he kuo fou ai ʻa māmani pea heʻikai ha toe tatali. ʻAloʻofa Tamai taʻengata, tali ʻemau lotu mo tautapa. Fakaʻatā ange homau hala he ko e maama ko e ngata, ko e fili ʻena kukuli tāmate fai tuitui ngata. Tataki ʻEiki siʻomau hala ke ʻoua naʻa mau tō ki he mala mo e kona ʻo e mate taʻengata. ʻOfa ke ongoʻi ʻe ho fofonga ʻemau kole ki he ʻAfiona. Tele mei he langi ʻa e fononga ʻo kau mai ʻa e ʻOtua. Hoko e ʻaho ʻo e ngataʻanga ke mau tatali he faʻitoka, ʻamanaki atu ki he talaʻofa. Tamai, fakamolemole pē, tali e lotu mo e kole fai atu kiate koe. Teu kimau hoa mo e mate ʻo ka hoko mai hoʻo pule. ʻAlu loto fiefia pē ki homau fale he kelekele. Nofo mo e fiemālie kuo ikuna e ngāue. ʻAmanaki ke maʻu ʻa e pale tuʻunga he taʻataʻa ʻo e Lami. Tamai, ʻoku lotu mo hū fai tuʻunga ʻia Sīsū mo ʻene pekia ʻi he ʻakau. Ko e feingaʻi kimautolu ki he ʻapi kuo ne teuteu. Teu kimautolu ki he ʻaho fakamaau. Ke mau kau he toetuʻu, ʻamanaki ke mau hū nofo he ʻalofi tapu he feilaulau kuo fai ʻe Sīsū. ʻĒmeni. Ko e ʻaloʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo hono Laumālie Māʻoniʻoni. Mo e ngaahi tāpuaki ki he uitou, kae ʻumaʻā siʻi fānau paea, ʻEiki Maama, kae ʻumaʻā ʻUlumotuʻa, Sēmisi, kae ʻumaʻā Helena, pea mo e fānau mo e siasi mo kimautolu kotoa pē. ʻO na hili kae fai ke taʻengata. ʻĒmeni. Lava, lava. Ia. Lava, brother. Ko Westy. Lana. Love you, Uncle. Lau ʻa Hopoate, ʻofa, talata, sa toko ʻofa ki ai. Fakatapu ki he Tuʻi ʻo Langi. Ko e pule aoniu ʻo e ʻunivēsi. Fakatapu ki he fahu. ʻOatu e fakatapu makehe ki he sino ʻo e pekia. Pea ʻoatu e fakatapu tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga. Pehē kia Haʻa Taulaʻeiki. Fakatapu atu heni ki he uitou. Pea pehē foki ki he ʻIa houʻeiki pea pehē ki haʻa matāpule. ʻOatu e fakatapu. Ki he kāingalotu mo e faifekau ʻo e Potungāue ʻo e tamaioʻeiki ko eni, ʻoku ne fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻi he hoʻatā ko eni. Ko u kole fakamolemole atu. Kae tuku muʻa ke u tala mo kapui ʻa e pangai ʻeiki ʻo Aotearoa. Telia naʻa taku ʻo pehē kuo te fakasiʻisiʻi ʻeiki. Ka ko u kole fakamolemole atu. Tuku ke u hūfanga atu ʻi he talamalu kakato e fonua, pea pehē mo e lotu. ʻOku ou fakamālō lahi atu, Pule, hoʻo meʻa mai he ʻaho ko eni ke fakakakato ʻa e hisitōlia ʻo e fāmili ko eni. ʻOku ou loto pē ke u hilifaki atu ʻa e kiʻi foʻi maka naʻe liʻaki ʻe he kau tangata tufunga, ke hoko ia ko e maka fungani ʻoku fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻo Faifekau Hopoate Hakaumotu ʻi he ʻaho ko eni. Naʻa ke lave ʻanenai ki he tupuʻanga Hopoate. Pea ʻoku ou tui, ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻomi ʻe au he ʻaho ni. Ko e meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke ʻilo ia ʻe Sēmisi. Ko e ʻapi ko ia naʻe fokotuʻu ai e lotu ʻi he 1829, ʻe he kui ʻa e motuʻa ko eni pea mo e kui ʻa Sēmisi. Ko e ʻapi ia ʻoku tuʻu ai e Siasi Tonga Houʻeiki ʻo Masilamea. Ko e ʻapi ia e kui ʻa Sēmisi ko Matekehikolo. Pea ʻoku ou lave ki he meʻa ko eni ke fakakakato ʻa e talanoa naʻe lava ke ke meʻa ʻaki ʻanenai he malangaʻi ʻa e tokoua ko eni. Ka ʻoku ou kole pē ke u toʻo e kiʻi faingamālie ko eni ke u tuku atu ai hano fakafofongaʻi e fāmili mo e uitou, toenga siʻi fānau paea. ʻA e fakamālō lahi kiate kimoutolu. Pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai ʻi he ʻaho ni mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e fonua ʻoku tau fetāʻutuʻi ai. ʻOku ou kole fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai ha toʻo fatongia ʻe tōnounou mo e anga ʻa hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou kole ke mou fakamolemoleʻi ʻa e motuʻa ni. ʻOku ou fie toʻo foki e kiʻi taimi ko eni ke u ʻoatu ai ha fakalotolahi kiate kimoutolu fāmili, koeʻuhi ko e koloa folofola kuo tūtuuʻi ʻi hotau fāmili he ʻaho ko eni. Kuo lava ke tau ʻiloʻi naʻe foaki ʻe he kui ko eni ʻa Hopoate ʻa hono kelekele ʻo tuʻu ai e siasi ʻi Masilamea. ʻI he ʻaho ni, ʻoku tau fanongoa naʻe foaki ʻe Hopoate ʻene moʻui koeʻuhi pē ko e siasi. Ko e fakatauange pē ko ʻetau mātuku he ʻaho ko eni mo e koloa ko ia ke tokoni ki hono langa hake ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he māmani ʻoku tau fetāutui ki ai. Pea ko e fakatauange pē, koeʻuhi ko e fonua ʻoku tau nofo ai, ko e fonua kuo pau pē ke tau ngāue. Ko e taimi moʻumoʻua eni. Pea ko ia ʻoku ou kole atu ai, ko ʻetau mātuku pē ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku ou kole atu, ko ʻetau lava ia. Foki atu ʻa Hihifo ki Hihifo, Hahake ki Hahake, Vaheloto ki Vaheloto. Tuku pē muʻa ke toki fakakakato kau tangataʻeiki faifekau ʻApangipangina, ʻa honau fatongia fakamāvae ki he fāmili. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ka tau ka mātuku he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai pē kiʻi, ko e papanaki hamu kuo teuteu ʻe he fānau ke mou lava atu pē ki he matapā ʻo maʻu ai. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke mou fakaʻuli tokanga taimi te mou foki atu ai. Ka ʻoku ou kole pē, tuku muʻa e ʻaho ni, ʻetau foki atu ko eni ke mālōlō e siasi, ʻa toki fakakakato pē hotau fatongia ʻapongipongi. Ko e kiʻi lea nounou mo e fakamālō loto houngaʻia ko ia. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke fakahoungaʻi atu mo fakahā atu ʻa ʻemau loto houngaʻia, ʻa homau loto, ko e ngaahi feilaulau kuo mou fakahoko maʻa homau kiʻi fāmili tuʻa ni. Fakatauange pē ʻe lava ke tāpuekina kimoutolu ʻe he Tamai Hēvani, pea lilingi hifo e ngaahi tāpuaki ke lava ke fakafonu atu homou ngaahi ʻaiʻanga koloa, ke hokohoko atu hono fua hotau fatongia. Leva e malanga kau tatau atu. No, no, no. Ula ke misi ka ʻatā ngāue. Mālō nau. You don't want me to come have a little chat with you, do you? Oh. Yes, yes, yes. Ia lai pē koe. Okay. Langi ē?